balu, hakim ciptakan kebebasan. Vonis tak bersalah, bukan uang yang bicara. Butuh kerja nyata, lahir sebuah karya. Ku tak terkenal karena ku hitam dan keriting, dipandang sebagai hewan pemangsa segala daging. Namun tanahku beri makan seisi bumi, kenyangkan perut mereka yang bersuara nyaring. Anak cendrawasih yang putih seperti aspal, lewati panas jalanan ku tak perlu menggunakan sandal. Hati sudah kabal, mukaku sudah menebal, hanya bisa menikmati sisa-sisa makanan dari mereka yang haus akan kekayaan alam tanah Papua. Pikir dulu baru bicara, pikir dulu baru bicara, pikir dulu baru bicara. Lalu mengucapkan syukur pada Maha Kuasa, walau anak cucu tak pernah menikmatinya. Papua, kamilah niga Indonesia, face to face from Melanesia. Papua, kamilah niga Indonesia, face to face from Melanesia. Papua, kamilah niga Indonesia, face to face from Melanesia. Papua, kamilah niga Indonesia, face to face from Melanesia. Kritis, korban muda idealisme, hanya puisi indah di atas panggung sandiwara. Jesus Christ. Salam revolusi saat tanah ini berguncang. Lihat kami masih hidup, berupiahkan dua pindang, berpijak duri sagu dan menanyakan hasil dulang. Masih adakah emas? Saat debu bertebar dari mewakili pribumi yang tertindas. North to the south and east to the west. Terik mentari dan senja berkilau bagaikan emas, beri kesan dalam pesan. Sadarkan ku bahwa sudah cukup Papua dikuras, sebab terlalu banyak milik Papua ku dirampas. Baik tanpa tinta besar dan janji di atas kertas, demi air mata teriakan generasi yang dianaktirikan. Ini bukan tentang Jawanesia, bukan Melanesia, tapi kita semua adalah Indonesia. Apakah kalian pikir Papua bukan Indonesia? Kami bukan binatang, jangan anaktirikan kami. Papua, kamilah niga Indonesia, face to face from Melanesia. Papua, kamilah niga Indonesia, face to face from Melanesia. Papua, kamilah niga Indonesia, face to face from Melanesia. Papua, kamilah niga Indonesia, face to face from Melanesia. Papua, kamilah niga Indonesia, face to face from Melanesia. Papua, kamilah niga Indonesia, face to face from Melanesia. Papua, kamilah niga Indonesia, face to face from Melanesia. Papua, kamilah niga Indonesia, face to face from Melanesia. Usir Papua sekarang juga. Ya kalau mereka salah ya ditangkap, bukan diusir. Sekarang kita balikan fakta. Berapa banyak orang Surabaya, berapa banyak orang Jawa, berapa banyak orang Kalimantan, berapa banyak orang Sulawesi yang ada di tanah Papua mengambil uang dari sana tapi diterima baik oleh orang-orang Papua. Pikir baik-baik.